Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Kubonakala umdlali komtsha xa iKaizer Chiefs bezilolonga ke ngalentseni. Umdlali lo nguXolani Khosa oyiproduct yeqela leKaizer Chiefs phaa kwi-development yayo. Umfana omdala ke khumbula into yokubana belonelo phaa kwi-Black Lions FC phaa kwiqela lapha eBotswana. Umfana omdala kuthiwa phaa ufike wenza ezibukwayo kakhulu, wadlala wagebhula phaa umfana omdala. Uthe xa ebuyiswa kuphela ke ngoku isivumelwano sabo selowuni ezoqala apho Kaizer Chiefs ke apha ke kule mpela season yabona into yokubana iKaizer Chiefs ngeke imluze. Ngcono lo mfana imthathe ke ngoku imsayinise imnikeze iminyaka emibini yonke 2 years ye-contract. Umfana omdala ke athe wabe yayisayiniswa phaa liqela ke leKaizer Chiefs. Khumbula into yokubana ke yi-centre back le nkwenkwe ikhaba icala lasekhohlo, icala lase-left baphulaphule izoreplace phaa le nkwenkwenyana ke yakwa-Eden McCarthy. Lena ke ngoku ingasekhoyo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. UXolani Khosa lo unikwe ujezi number 35 umfana omdala, naye kwathiwa uqonde edabini umfana omdala nawe uhleze le jezi ikuphakamise ikwenza ubonwe kula mazwe aphesha kolwandle. Seyithanda ke le nto yenziwa yiKaizer Chiefs ukuthi ke i-development yayo ibe ntle ngolu hlobo, and yesibini indawo ithi sawubagqiba abafana ukubadevelopa, ukubakhulisa, ingabalahli incakasana. Izama ukwenza into yokubana baphinde babe zii-players esemgangathweni kwalapha ku-senior team ke weKaizer Chiefs. Buka u-Eden McCarthy akadlalanga season zingaphi, season inye umfana omdala waphakama wabonwa lihlabathi. Umfana omdala engabonwanga ndisho nakumqeqeshi abafana ethi ke jonga Eden McCarthy ajonge kude, engaboni ukubana yiplayer le ngazibe ingazidlale kwakubafana wabonwa kumazwe akude. Umfana omdala kwathiwa yiplayer le, yidefender le, sayithatha Kaizer Chiefs sinikele le defender. Yiyo loo nto iKaizer Chiefs iqonda into yokubana nalapho uXolani Khosa mayenze sure into yokubana kumfana omdala iyamnikeza ithuba lokubana zibonakalise. Khumbula lo le nkwenkwenyana ibe ngukapteni ke phaya kwabafana abancinci beqela leKaizer Chiefs. Ikhokhele phaa yathi sawupromothwa ke ngoku iKaizer Chiefs yayithatha yayisa kwi-Black Lions FC eBotswana ngenjongo zokubana ke ifuna ukuyikhulisa igeyine i-experience le ntwana. Ifumene ke i-experience, wafumene amava phaa eBotswana. Yathi iKaizer Chiefs ugqibile ke mfana uvuthiwe ngoku, masukuthathe sikunikeze ke ngoku i-contract apha kuthi singu-senior team amakhosi, sikuthume edabini ke mfana omdala uzibonakalisa into yokubana ke ngenene nangenyaniso uyayilwela le team. Injalo ke baphulaphula into ke kaXolani Khosa usayiniwe phaa yiKaizer Chiefs endala. Uyiplayer yeKaizer Chiefs, uyi-centre back yeKaizer Chiefs apha ke kulo nyaka umfana omdala. Ningangena ke baphulaphula nonke kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.